suang hong thei ding a, tuni kiten kum Pu Pum Za Gin le Pi Don Za Niang kiten kum, kum 60 anniversary suang hong thei ding a, i Mangpa Pasian in hun hoih hun manpha hong piakna tungah aman thupina lopina tang ta hen. Amen. Lai Siangtho en vai. Mangpa khu kei hing cingpa ka belampu ahi a, ka tasam sih ding hi. I Mangpa Jesu Khrist in Pa Pum Za Gin le Nu Don Za Niang te belam cinin a na cing a, tutan ciangah mi tangpi, mi zosia in a ut zosia in a tan zawh loh nupa kop a cidam ludam a kiten kum, kum 60 cinna melmu a om theihna tungah Pasian min i phat sawnsawn ahi. Tua mi tungtawna suang hong thei dinga i om Mangpa Pasian in thupina tang ta hen. Tuni tarik 10, a ha 10, October 2024 ni-in keima Pasian suapa Pastor Kam Suan Lal, Sangaikot Division Superintendent in Pasian lopi nadingin tami anniversary kum 60 cinna suang ka hong ta hi. Thuteng simna nei va ui. Pa T. Pum Za Gin le Nu Don Za Niang kiten kum, kum 60 a cinna Diamond Jubilee maitam damlai suang, date 10 October 1964 kumin Sangaikot Presbyterian Church ah Pasian dan siangtho in kikhutsui uh hi. Reverend Kham Za Lian khut ah gilaga a gotante uh, gilaga a gotante uh numei nga le pasal khat, a mintap tua uh pasal a sagih numei a gup. Na tu le na ta ten na dam lai uh melmu kipahpihna in tami damlai suang ka hing dawhpia uh hi. Mangpa khu belam cina hing cingpa hi. Late 23. Hongtu Reverend Kam Suan Lal, DS Sangaikot Division, date 10 October 2024. Pasian min phatin om ta hen. Amen. Pasian kungah thumna nei in a latna nei vai. Mangpa Pasian, na hoihna, na gualzawlna simseng lote ka tanban uh a tunin zong na gualzawlna hi. Mi zosia, a deih zosia in a tan zawh loh Mangpa Pasian aw, tuni-in damlai suang kiten kum, kum 60 cinna suang hong thei a ka om uh Mangpa Pasian, na min ka phat uh ahi. Halleluiah. Mangpa, nang in thupina lopina tengtang in len tami suang na gualzawl a, tuni-a hih innsung mi na piak Mangpa Pasian, na gualzawlna paisak to a, kizomsak to zel a, a susia thei, muh thei, muh loh theih te hin zong Mangpa Pasian aw, meikang ahin zong, gal le sa hin zong, tuate lak panin Pa Pasian na na humbit in cin na khut ah ka ngap uh hi. Mangpa Pasian, hih mi ka bawl tungtawn uh na min thupina hi a, na min phat a omna hi a, nangma muan semna hi a, hih mualsuang ka et ciang uh, ka muh ciang uh, Mangpa Pasian, na gualzawlna thupite ka sim theihna uh mualsuang suaksak in cin zong na suakin ka thum ahi. Mangpa Pasian aw, bangkim ah ka hunte hong ompih ta in ci-in a suang neitute zong nangman ompih a kithuahpih ding deih in, mipi tengteng zong Mangpa Pasian program ah a tha in hong ompih ciat ta in cin na khut ah kikemsak in ka hundampa uh Jesu Khrist min suangin ka thum hi. Amen. Pasian thupina tang ta hen. Amen.